Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 20 bak kahelo Chiti niphai 13 arni Inglong havar kedo arat kadokave rong throk arat atum chingrumpet pen methang arong pen ha thoi an kaike kacheleng atovar kangram pen tovar kepan asai keklem pon. Inglong havar kedo arat atum rong throk arong arat atum chelangpet pen tovar kepan asai keklem pon arong amen lapuson henlo. Nambor Langprothom Biren Engti arong, Oklangchar Rongphar arong, Maitimung arong, Kadomari Biren Hanse arong, Chonra Teron arong lapen Sathi Rengma arong. Lapu Inglong havar kedo arat atum non het non ben pen le rong rup hemrit kachoboche kalilo. Pining pen lakha dam pulote ningkan 100 ta soselo. Bonta pini arni anta aphong tin le Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar nangchari sita Inglong kedo arat atum aphan kachingthur avarsai mate tovar dolong se kachelang ahem pen chenglok nangkelang kepangkre asonsi nelitum keman nang pusi ningrum ahut pen sai keklem arni chethan pon rinti. Aningkan ningkan le chonghong sita lapu thakthak. Sai jokje pen methang arong arat atum chingvaisi rong asar atum lapen klengsarpo atum kadokave rong throk arat kachelang chepangrumsi kilometer 4 sose ingnam ajo atovar non malom Phurui Sangman bappi kekhai kangram pen kejokje aphan lapuson rap pen arnisi tovar kepan kepangthai sai klem ponlo. Laso birta ketheklong pen non aphong Karbi Anglong Autonomous Council kechari manpeng kedo abangphu atum nanglangdunra kenangsot ne ason rapdun thek asonte ove ove anta katengne un-epin aphurkimo isi manji. Mate Inglong havar kedo arat atum kesodet ahutsi kachelang ahem kedam kevang pen chenglok lu kecharli klimsomar atum hem pen ha thoi Koilamati, Chokihola, Silonijan, Diphu anta tebok het lapen kahelo lu kepacharli tovar kave se kachelang kedam kevang kesung kaningri amekri kili hamji pusi Inglong ahavar kedo arat atum lapen inut methang arong arup arat atum aphan kachinghon ning keme abangphu Kadomari Biren Hanse arong asar Hunsing Hanse pherangke athengno chethandun. O labangso tovar kepan abang nelitum methang jongjong pensi keklem, mane, aningkan abang ta nelitum ningkan isi angbong pen batai hini, batai kethom, lapu-an an ke nelitum panver, lasi pini abang ke, nelitum rong isivet, to mane la havar isi along arong kedo-an, rong pho do, Langprothom, lapen Oklangchar, lapen la Biren Hanse arong, lapen Chondro Teron arong, lapen Maitimung, lapen ke dak Sathi Rengma, Rengma atum arong, la rong pho, rong throk pen nelitum kachingrumsi kepan, lapu-an lo pini abang ke. Kilometer ladak Chekso Longrung Hanse pen abang pen kesui abang ke Thengka puan ke kilometer 5 alom dolang tahai, kilometer 5 alom. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.